kontainer di sini. Kali ini saya akan unboxing sebuah paket yang cukup besar. Apakah ini? Oke, langsung aja kita buka. Oke, kita perdekat dari sini biar lebih jelas. Oke, kita bahas satu persatu dari sini. Dari sisi samping ini udah tempered glass ya. Kita buka aja dulu. Kita buka. Ini tempered glass ya. Hati-hati kalau jatuh pecah, sayang. Kita singkirkan. Dan ini kalau warna putih kita dapat 3 fan RGB. Ini tempat buat power supply. Dan ini depan masih bisa buat dipasang fan lagi. Kira-kira ini muat 3 sepertinya. Terus dari depan ini ada ventilasi buat udara, kemudian ini LED strip RGB, kemudian dari atas ada tombol power on off, di sini indikator, kemudian ini tombol reset, ini buat mengganti mode dari RGB ini. Kemudian ini ada lubang headphone, ini lubang mic, sama port USB 2 ada 2, sama port USB 3.0 ada 1. Kemudian ini ada filter, bisa kita lepas. Ini magnet ya, ada magnetnya, jadi tinggal taruh aja. Kalau mau bersihin tinggal ambil, kita semprot atau kita cuci, dan kita pasang lagi, gampang.
Kemudian ini dari sebelah sini kita buka juga, kita lihat buat kabel manajemen. Ini plat lumayan tebal, dapat baut buat motherboard, buat PSU. Ambil. Ini cukup lega ya buat kabel manajemen. Kemudian ini buat harddisk 3,5, ada 2 slot. Di sini ada buat SSD, ada 2. Ini kabel-kabel buat kabel USB 2.0, ini 3.0. Ini buat tombol-tombol, ini lampu indikator. Ini buat fan ya. Oh, ini di bawah juga ada filternya, filter debu bisa kita lepas juga. Ini saya dapat dari toko online seharga 5,90, cukup elegan, warna putih. Ongkos kirim kebetulan kemarin dapat diskon, jadi totalnya hanya sekitar 7.500, lumayan murah. Karena kalau ongkos kirim tanpa dapat diskon potongan biasanya mahal, sampai 80 sampai 100 sekian mungkin, tergantung daerahnya masing-masing. Untuk ukuran kita ukur aja. Panjang 40, lebarnya 20, tinggi 40. Oke, itu aja yang bisa saya sampaikan dari unboxing kali ini. Terima kasih. Mungkin ntar kita cobain kalau ini sudah di connect ke power supply mungkin ya.